La médiathèque de Neuilly-sur-Seine vous propose un conte, Le Baladin de Noël, écrit par Max Bolliger, illustré par Gianni Decono et paru aux éditions Bilboquet. Il y a plus de 2000 ans, au cœur de l'Orient, vivait un baladin, un fou de cour qui distrayait son prince. Ce bouffon, qui n'était fou que de nom, amusait le prince mais aspirait à la sagesse. Il aimait la lune et les étoiles, et ne se lassait jamais de les contempler, émerveillé par les profondeurs infinies du ciel. Le baladin remarqua la nouvelle étoile au moment même où les rois mages la découvraient. « Cette étoile brille d'un éclat beaucoup plus vif que toutes les autres, observa-t-il. Elle annonce sûrement la naissance d'un grand roi. Je dois lui offrir mes services, car tout roi a besoin d'un baladin. Je vais donc partir à sa recherche, et l'étoile me guidera. » Longuement, il réfléchit au présent qu'il pourrait apporter au nouveau roi. Oh, il ne possédait rien de précieux, hormis son chapeau de bouffon, ses clochettes et son lit sans peau. Il se mit en route et marcha longtemps, longtemps, son chapeau sur la tête, les clochettes dans une main et la plante dans l'autre. Le premier soir, l'étoile le conduisit à une masure où habitait un enfant paralysé. Le pauvre petit pleurait amèrement, car il ne pouvait jouer avec les autres enfants. « Comme c'est triste, pensa le baladin, je vais lui offrir mon chapeau. Il lui fera certainement plus plaisir qu'à tous les rois du monde. » L'enfant enfonça le chapeau sur sa tête et rit joyeusement. Le baladin se sentit comblé de bonheur. Le deuxième soir, l'étoile le mena jusqu'à un palais où il rencontra un enfant aveugle. Le pauvre petit était en larmes, car il ne pouvait jouer avec les autres enfants. « Comme c'est triste, » s'émut de nouveau le baladin. « Je vais lui faire cadeau de mes clochettes. Oh, elles lui seront certainement plus utiles qu'à n'importe quel roi du monde. » L'enfant fit tinter les clochettes et rit joyeusement. Le baladin se sentit comblé de bonheur. Le troisième soir, l'étoile le guida vers un château où vivait un enfant muet. Le pauvre petit sanglotait car il ne pouvait jouer avec les autres enfants. « Comme c'est triste, » se désola le baladin qui, cette fois, lui fit don de son lys. « Ma fleur lui apportera plus de joie qu'à n'importe quel roi de la terre. » Et lorsqu'il vit l'enfant contempler la fleur entre ses mains, les yeux brillants de joie, le baladin se sentit pleinement remercié. Le baladin poursuivit sa route, songeur. « Maintenant, je n'ai plus rien à offrir au nouveau roi. Je vais peut-être rentrer chez moi. » Mais lorsqu'il regarda le ciel, l'étoile était toujours là et brillait plus encore. L'étoile lui indiqua une étable au milieu des champs. Il aperçut les 3 rois mages et quelques bergers. Tous cherchaient le nouveau roi. Le nouveau-né reposait dans une crèche. Sa mère voulait étendre un lange propre sur la paille pour y déposer l'enfant. Elle cherchait désespérément une aide de tous côtés. Le père nourrissait l'âne. Les visiteurs avaient les bras chargés de cadeaux. Les rois mages apportaient de l'or, de l'encens et de la myrrhe. Les bergers de la laine, du lait et des pains. Seul le baladin avait les mains libres. En toute confiance, la mère déposa l'enfant dans ses bras. Le baladin avait trouvé le roi qu'il voulait servir. Alors seulement, il comprit qu'il ne s'était séparé de son chapeau, de ses clochettes et de son lys que pour bercer cet enfant qui, en retour, lui donnait avec son sourire toute la sagesse qu'il recherchait.